Hai bay rồi. Sini YouTube. Sing tini Pui pui la bolok la jawo. Sing beren yang sugia boro. Sini nogrok marong nugri tongna. Sini bolok ni bumung ga my cube family ni khulung na ja. Sing tai amun sai shikang. Short video khlaja. Khakayo norong nugbai kena hine. Bini ke pui la bolok. Gai chi no khongo tongo sere kenai. Bere. Okran bumung ga alia debrma. Kusum bumung ga kuma debrma. Ani bumung ga jus na debrma. Bai phajak ti nogo beranya. Noga nani no. Gai norok jodi sino saja gai tongke. Subscribe khlai di tai like didi tai comment khlai sadi. Tai ma tongo ta kase si no khongo ma oyang go thangjak bo nukjagya. Tai anlo bisong bo nukjagya yang kamu thangjak. Gai जों बेलाय सुख जाया नखंनि न जों कासा चेनेल खुलुंनाखा YouTube tai ani busa okorani bo kisa problem bini gondana excited khaksa belai no saya si agu tong buskango hani bagai belai no songsaro wan chuma tongo belai kopangma bono tui nasigi naikai khakhamai khai amuni bagai no kaisa belai dokhanangai norok bai kisa dai mano hinai khlai jamani kisa misa pano man khake saun hinai khakhayo oi ma phaika to manangai yang nukja phaika de yang phaika de Boti sanata. ko to manangjak video khalaiman guys जों amsuno kurung kuthunga tonglai jawo sugia phano amsuno ta next time tai ono khalai na tai ono khalai phuno gana asuna jotono na hambai bye